Ja, rohkem vaja on. Ja ma chase'in. Ja nüüd Song nagu hüppas talle tera otsa. Nagu muu seas oleks torganud. No see ongi tema puhul kõnekas just. Ja siin oli nüüd päris palju erinevaid olukordi. Ja kuna minuti aja jooksul torkeid... Sellel on Prantsena dikteeriv pool. Ja. Ja tundub, et kandas... Noppis ära kontrinaata peale. Ja. Kuna ta on pikem vehkleja ka, siis... Eks siis täitsa sealt otsast? Ja? Vastu pidi. Ja. Moodi nagu püstoliga vehkleja. Väga ei sõnud. Seis. Ja nüüd sai Kandas saadata, aga see nii midagi ei ole tulnud välja, aga see süstrünnak toimib praegu hästi, vähendab vahet, 5-3. Ja tuubel torge, 6-4. Kaitsega toimub üle. Seda ei tea, aga tundub, et see enesekindlus ei ole peale, Peter, et... Kui Kandasse nii peaksid, kellel on tempotunnetus parem, kellel need kaitsed on paremad, aga vähendab Song vahe minimaalseks ning seis on 7-6. Ja no, peale kätte kuidagi midagi ära torgata, aga tuli... Ja tuubel, 8-8. Torkeid tuleb. Päris kena torge. Ja kortusest oli ka... Vastus ja vastus. Sest teilt võibki sellised asju oodata. Näekse. Sellises tempos edasi läheb, siis võibolla läheb, et isegi peaga otsustava torke peale välja, aga... Ja uuesti üksik torge. Just väga huvitav tehkla, et sa jätab sellise rahulikku ja kohati flegmaatilise mulja. Ülespoole. Tehto sööst rünnaku ja... 12-10. Ja põleb ka varbasse torge, mis kahjuks viis konkurentsis täna ka meie Irina Embrichi. Ja kandas see mii sellele kohe kontraga vastata. Ja siit ka nüüd 13-12. Millega kandas see mii ise ei... Kindlasti ta ei ole sellega rahul, et ootas sealt... Järelikult mitte. Aga Song viigistab 13 asi relvas, ega ei tea. Isegi minule tundus natukene, et Kandasemi... Ja siit nüüd Song tahtis teha taaskord sööst rünnakut. Kandasemi sai selle kaitsega küll maha, mindi lähivõitlusesse, aga... Ja Kandasemi antakse siiski ja antakse Songile siis kollane kaart. Ja põleb praegu, hoopis Prantslanna tuli ka vastav emotsioon. 14-13 läheb Kandasse nii seda matsi juhtima. Ja põleb ka see torge. Ja sellise kahe otsustava torgega läheb finaali Kandasse nii. Ja... Võttes arvesse nüüd poolfinaaliga tulemus.